tinggo, ari salat sunat darah rendah, ari senam, dengekeun tukang senam, ari senam mah can ngesang, sanak deui atuh, can ngesang, karek pemanasan, ari salat sunat beli kopi renceng di warung, kopi nak kelih kopi di kafe di warung rencengan, cai teh atau napi air panas, dikocek nak kelih ku senoku cangkang na aduh, maneh dipijon dan dilamot habis, bahagia ya Allah, kopi renceng, memeh dipijon dilamot lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi sarafal umura bitadbirihi wa addala tarkiba khalqihi bi taswirihi wa jayyana suratal insan bi husni taqwimihi wa amarahu bi tasin khuluqihi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi alladina adharu si'aral islam min dulmatil kufri wa qubatihi amma ba'd. Faya ayuhal hadirun, keluarga besar jamaah Masjid Jami Al-Muhajirin, ittaqullah aqbilu dinal Islam fa innahu haqqun wa ghayruhu dhalalun wa kufrun. Hadirin nuku primados di pihormat nendahapunten ketiasa seueur bubuka atanapi mubtada patula patali waktos parantos wengi. Materi yang saya sampaikan yang pertama, inti daripada Isra wal Mi'raj adalah sholat. Sekali lagi intinya adalah sholat. Sholat itu tiangnya agama. Sholat itu mi'rajnya orang mukmin. Sholat itu waktunya ditentukan. Sholat bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Meninggalkan sholat dosa besar.
Yang pertama dihisab apabila kita meninggal adalah sholat. Perbaikilah sholat, insya Allah hidup kita baik. Kalau kita ingin memulai dari mana memperbaiki diri agar diri lebih baik, perbaikilah sholat. Kenapa? Karena sholat adalah, sekali lagi saya katakan, tiangnya agama. Tapi sholat berdasarkan sunnah. Luka hiji, sholat itu yang paling utama adalah di masjid berjamaah awal waktu. Sholat yang paling utama adalah berjamaah awal waktu di masjid. Dalam kitab Fadhail Amal, ibadah kita bernilai berbeda karena dua faktor. Satu, ibadah bernilai karena faktor tempat. Tempat bisa beda, bisa pahalanya. Kalau kita sholat sendiri di rumah fi baitihi munfaridan, itu sholatnya hanya mendapatkan 1 derajat. Tapi kalau kita sholatnya berjamaah awal waktu di Masjid Al-Muhajirin, 27 derajat. Apa yang membedakan? Tempat. Antara rumah dan masjid beda pahala. Leres. Sekarang Bapak sholat di Masjid Al-Muhajirin, mohon maaf, tidak bisa mengalahkan fadilah keutamaan sholat di Masjidil Aqsa. Karena kalau kita sholat 1 kali di Masjidil Aqsa, 500 kali lipat. Sekarang kalau kita sholat di Masjidil Aqsa, tidak bisa mengalahkan fadilah keutamaan sholat di Masjid Nabawi. Karena sholat di Masjid Nabawi itu 1000 kali lipat. Sekarang kita sholat di Masjid Nabawi tidak akan mengalahkan, mohon maaf, pahalanya dibanding dengan sholat di Masjidil Haram. Karena sholat di Masjidil Haram 100.000 kali lipat. Apa yang beda? Tempat. Makanya kalau bapak-bapak cuma ngomong doang ahli sunnah, ahli sunnah, ahli sunnah, koar-koar, kan itu kan dia ngomong ahli sunnah wal jamaah, ahli sunnah wal jamaah. Tapi kalau sholatnya di rumah, itu mah bukan ahli sunnah. Yang dimaksud dengan ahli sunnah wal jamaah itu sholatnya berjamaah. Mengomong kabatur ahli sunnah wal jamaah, ahli sholat di imam. Ya, paham? Beda nggak pahala di rumah dengan di masjid? Di Masjid Al-Muhajirin dengan di Masjid Al-Aqsa beda? Dengan Masjid Nabawi beda? Dengan Masjidil Haram beda? Makanya peperihan orang teh ka Masjidil Aqsa ka Masjid Nabawi acan, ka Masjidil Haram ge acan, atuh cing masjid-masjid yang terdekat. Lain makan itu kan dia henteu. Di kadieuna teh saya mah raja bandoan, eta ge murutno. Coba masjid sholat berjamaah nih. Masjid makmurkan. Jadi imarah, idarah, riayah. Tolong masjid itu dimakmurkan dengan berbagai kegiatan yang baik. Salah satunya sholat berjamaah. Ayeuna teh masjid kita di mana-mananya hampir sararahe ieu teh. Menjulang tinggi tinggal itu menarana, mencakar langit, di atas sirap permadani, make karpet, make neon, kaligrafi, jam, AC, kipas, running tag. Tapi kan isinya mana? Beda jeung masjid baheula. Masjid baheula mah ku palupu, ku papan, ku jengjeng. Imaroh, idaroh, riayah malakmur. Beres sholat ge cariri, baheula mah lain emut ka dosa, tapi irung kacepet palupu. Ini masjidnya pada bagus, tapi isinya nih saya bahas dari maghrib.
Kita bahas dari maghrib nih. Pertama, maghrib, Bapak tolong didengar. Maghrib nih, maghrib. Coba minta kepada kantor urusan agama, minta Kementerian Agama, minta ke Pengadilan Agama, minta ke BAJ, minta ke MUI, minta ke DMI jadwal sholat. Kenapa minta jadwal sholat? Karena sekarang ada perbedaan waktu sholat antara 2023 dengan 2024. Kan ina itu ayat di mana harfu taukid, sesungguhnya sholat itu waktunya ditentukan. Jadwal sholat selembar, masa tidak mampu? Dia mengantar tanya wae kabul furqat dulur kata tangan maghrib can kata tanya wae. Ari jadwal sholat teu bararauga, ari jadwal Persib di paruh kopi. Apa susahnya jadwal sholat? Perbedaan antara waktu Bandung, Cirebon, Indramayu, Majalengka, Karawang, Cianjur, Bogor, Sukabumi itu beda, Pak. Makanya punya jadwal sholat. Cuman kalau bulan puasa itu pun pada punya semua juga. Daetan di Arab-Arab teh bedugna. Kopi bagikeun ka masyarakat maslahat manfaat jadwal sholat. Aturannya sebaiknya dalam kitab Kifayatul Akhyar, dalam kitab Subulus Salam, dalam kitab Fikih Sunnah, dalam kitab Safinatun Najah, dan dalam kitab Fathul Mu'in, ketika Bapak akan pergi ke masjid, berwudu di rumah. Berwudu di rumah. Setelah berwudu baca doa, pakai baju yang rapi, yang sopan, saubaini berlapis, tangan panjang, pakai sinyang, pakai gamis, pakai peci, pakai sorban, pakai wangi-wangian yang menempel di badan, non alkohol. Urang tembongkeun siar agama Islam biar orang lain kepada kita simpati, tidak empati. Hebat ya Islam mah. Kenapa? Lihat ke masjidnya pada rapi, lihat ke masjidnya pada wangi, lihat ke masjidnya jalan kaki. Karena setiap langkah yang kita ayunkan ke masjid ada beberapa fadilah. Satu langkah diangkat derajat kemuliaan, mendapatkan rahmah, mendapatkan magfirah dari Allah. Sunnah ke masjid jalan kaki, itu saja. Sunnah ke masjid itu jalan, karena setiap langkah itu satu derajat rahmah, magfirah, luar biasa. Datang masjid, sudah punya wudhu kan? Coba saya mau tanya bapak-bapak, alika masjidnya setelah adan atau sebelum adan? Iya, rupa-rupa jawabannya nanti. Sebelum sesudah. Ya pokoknya mah rupa-rupa lah. Ayat sebelum, ayat sesudah. Ada juga yang sesudah komat, ada. Malah ada yang masbuk. Datang kadinya teh katinggalun, tinggal 2 rakaat deui. Macam-macam. Tinggalkan jual beli karena belum pasti. Berniaga yang paling baik adalah, mohon maaf, berniaga dengan Allah. Rizki sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Yang penting kita sempurnakan ikhtiar. Panggilan Allah lebih utama daripada panggilan tak terjawab. Ya kadang-kadang muazan tidak dijawab. Pak sunana kalau muazin mengumandangkan azan jawab. Ya manu adan harai-harai. Mau adan udud we udud. Mau adan teh lain udud sih masalah sih. Timpah we kopi. Kopi nanti aya rupa-rupa, aya gudai, aya kapal api, aya nu dikocek, aya nu henteu. Ah mah dininya lah. Tinggalkan jual beli yang belum pasti. Berniaga yang paling baik adalah berniaga dengan Allah. Anda lihat di Talim,
Satu kota yang ada di Yaman, kota Tarim, itu mayoritas rata-rata orang pergi ke masjid sebelum azan. Bapak lihat di Madinah, Bapak lihat di Mekah Al-Mukarramah, rata-rata orang pergi ke masjid sebelum kumandang azan. Mereka tutup tokonya. Dina kitab Durrah, lamun urang ngalaksanakeun salat berjamaah awal waktu di masjid, ada beberapa fadilah. Satu, diberkahkan hartanya. Dua, disehatkan jiwa dan raganya. Yang ketiga, dikaruniai anak yang soleh dan soleha. Yang keempat, meninggal dalam keadaan membawa iman dan Islam. Yang kelima, diwan catatan kanannya, mohon maaf nih, catatan baiknya akan diterima dengan tangan yang kanan. Banyak terkabita sih. Ya ngomong ada ngarome HP, ngomong ada hare-hare, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cek pemajikan teh adan, lain koma. Ngomongnya teh gitunya. Pak adan, lain koma. Pak aku sholat teh berjamaah awal waktu di masjid lebih hade daripada di imah molotov. Lebih nyaho salaki teh he, lebih apa? Kieu-kieu ge kaluaran ti anu. Nah atuh bapak teh ka masjid pamajikan teh kudu ngarti ka salaki, yen salaki teh asam urat. Jadi saya mah asam urat teh unggal adan. Unggal adan asam urat teh saya. Ari ka masjid asam urat, ari disampeun nguseup lumpat dengekeun tukang nguseup. Hari ka masjid, aduh, asam urat, aduh. Mama, mana galiga? Mama, mana PPO? Mama, mana kayu cabe? Hari ka masjid asam urat, ayo nu nyampur nguseup dagoan. Ya Allah, ya Karim. Jamaah da eta pan hasil natina rajaban teh intina mah eta salat ulah ninggalkeun ka kieu ayeuna rajaban aya can salat isya urang mah paur kitu ieu eta rajaban aya salat isya can dan itu saya tukang son salat can saya jawaban ke ngomong san eta palingan urang rarasaan teh asa kieu olah lain bohong, saya mah ka masjid teh nyawakeun soane unggul. Salat kamu. Sok senang, susah sholat, sehat, sakit sholat. Betul nggak? Ini palingan yo ditanya ngomongna teh insan, ngageuleuyeun eta menjelema. Oh, tapi jujur aku can sholat geus banyak kieu mah. Maghrib sholat sunnah tahiyatul masjid ya, urang mah ahli sunnah ya, diurut kumandang azan. Pak Bu, kalau sholat berjamaah lurus rapat, karena bagian dari kesempurnaan sholat berjamaah. Zaman Nabi diundi, zaman Rasul di Quran, saking dahsyat besarnya pahala sholat berjamaah saf yang paling depan. Nu teu ngarti kana ilmu mah kieu ngomongna teh mangati payun siap ngaji teh mangati payun buku eta nu gede teh sedekah jaran teh lain mangati payun. Saf yang paling depan, yang utama. Setelah penuh baru saf yang kedua, begitu. Termasuk dalam salat Jumat, saf yang paling depan isi, kedua isi, ketiga isi. Ya kadang-kadang saf pertama ayaan, kedua ayaan, di tengah-tengah karosol, caricing saya di dieu tah orang ge apa tah. Jumat teh ka caricing dirinya tanda tangga tadinya kan. Bari ngadaguan
sadar ngomong guys. Kamasih kita tuh besian, cari cing dininya. Kalau mau bro, nek nyolok saha, nyolok mana kamasihnya. Maghrib, luruskan, rapatkan karena bagian dari kesempurnaan sholat berjamaah. Para imam, tolong didengar. 1. Masjid ramah lingkungan. 2. Masjid ramah lansia. 3. Masjid ramah disabilitas. 4. Masjid ramah anak. Makanya ketika khutbah, khatib dengerin, ya ayuhan nas, khatibun nas ala qadri ukulihim. Ketika engkau menyampaikan khutbah, lihat situasi. Pan anu jumaahan teh pan aya nu lansia, ada yang disabilitas, paham? Ada anak-anak, kadang ada musafir kan yang ikut sholat Jumat. Khutbah yang penting rukun wajib dan sunnah terpenuhi. Ieu mah khutbah teh lila kok dibuka dia. Hei, kok dibuka dia khutbah teh. Kapan aki-aki teh geus kolot disabilitas teh anu lansia geus nyeri turun, geus karasa bujur. Khutbah kan itu kan ieu. Matak jumaahan ayeuna jamaah pinter emeh salat nanyakeun heula jadwal. Bagian sahaina khutbah, bagian bapak anu lila. Mual ka muhajirin lila ayeuna. Kurang maneka kaler ayeuna jumaah nangke. Akibat terlalu lama khutbah. Yang penting rukun, wajib, sunnah terpenuhi, betul nggak? Kan itu kan di batu tayan dagang, bener tuh Pak? Anu rek sakola beurang, anu usaha deui, bener? Termasuk ibu-ibu sholat taraweh, esok nanyakeun imam. Sahaya taraweh imam kahiji, wah haji lila, aduh, wah haji mah teu kuat lila. Urang mah moal taraweh ka dieu mah, urang mah rek ka al-ikhlas. Eta jemaah mah kita tanya karena imam oge. Matak imam, tolong perhatikan, masjid itu ramah apa? Lansia, ramah disabilitas, ramah lingkungan, ramah anak. Itu beres kurang maghrib. Baca zikir setelah sholat fardu. Ulah sok ninggalkeun tali palantri. Urang mah ahli sunnah. Tadi beres sholat teh zikir setelah sholat fardu. Apa yang dibaca? Istighfar ya. Sami teh di dia maca istighfar dari sholat. Nah, saya mau tanya, kenapa beres sholat kita membaca istighfar? Mau tahu hikmah? Mau tahu nggak hikmahnya? Ya, kupingkeun. Bisi dina waktu sholat babacaan kurang sampurna, baik itu tilawah, tajwid, fasoha, makhraj, sifatul huruf atau taranum. Taranum itu irama dalam membaca Al-Quran. Ada soba, ada bayati, ada sika, ada nahawan, ada zihaka. Matak maca istighfar untuk menutupi kekurangan. Nah beres sholat maca istighfar, bisi teu lempeng, bisi teu rapet, disempurnakanlah dengan membaca istighfar. Ibu-ibu di rumah begitu, ari beres sholat teh mukena ulah dialungkeun. Ya mah beres sholat lu mukena menaremot. HP mana HP? Nyen status alhamdulillah maghribna lancar, astagfirullah, ibadah dengan diposting sombong amat. Ayo nage status nage rajaban dulu ya. Sebel ayeuna aya ada aya lah. Oh, jelema teh keur nyarane. Segala sesuatu diposting. Maghrib beres sholat
Baca zikir kan? Kenapa baca zikir? Kieu bisi hate urang ke salat kan itu kan ieu. Kadang-kadang kieu nya geus kolot mah nya. Ieu teh magrib teh 2 3 sok eta pohwan eta nya. 2 3 ieu teh 2 3. Ambil yang terkecil 2. Ieu teh salat isya teh 3 4 3 4 3. Ngan lamun barang dahar isuk-isuk ngawuduk nasi kuning ieu teh genep 5. Genep sia teh. Ulah diaku 5. Maka ibu-ibu beres sholat tong diangukeun kenal teh. Beres dikir sholat sunnah ba'diyah maghrib. Dalam hadis barang siapa yang melaksanakan sholat sunnah rawatib, yaitu sholat sunnah yang menyertai sholat wajib ba'diyah dan qobliyah, akan dibangunkan istana di surganya Allah. Itu hadisnya sahih. Kenapa ibu-ibu tidak mau melaksanakan sholat sunnah rawatib? Cuman berapa menit? Hari sholat sunat pertiwo, hari sholat sunat darah rendah, hari senam, dengekeun tukang senam, hari senam mah can ngesang, sanapu deui atuh, can ngesang, karek pemanasan, hari sholat sunat mah angin aya da dilipen jelema teh. Beres sholat sunat ini urang masih tertib aja liur ngaji nu sapopoe lah. Saya pendakwah bukan politisi. Ini tahun politik, mohon maaf pilihan boleh berbeda, tapi ingat persatuan dan kesatuan harus kita jaga. Jangan sampai terjadi beda pilihan para saya ulah nyolokna mah sabarang menit tapi teu eta teh akurna kadang-kadang lila teh eta tim suksesna nu diweuh teh. Oh batur mah geus kampanye teh dalahar makan malam ngarariung urang riweuh. Benar teh? Beres debat ya batur mah sasalaman aya dirinya teu ka masjid. Kusabab beda pilihan cek masjid teh nah make jadi ngamuk ka urang. Aneh jelema teh. Beres sholat sunat, alhamdulillah. Nah, wangkat diru sholat ba'da sholat, menunggu sholat setelah sholat. Ari beres sholat maghrib teh tong balik, cicing di Masjid Al Muhajirin. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an atakifa fi hadal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Itikaf. Apakah sambil nunggu isya boleh saya baca Al-Quran? Bagus. Aksir min tilawatil Quran, perbanyak membaca Al-Quran. 1 huruf 10 keberkahan kalau tidak mengerti. Tapi kalau kita paham tentang makna dan arti, 1 huruf 20 keberkahan. Sambil nunggu isya baca Quran. Apakah saya boleh sholat sunat tasbih? Silakan. Bolehkah saya menunggu isya di masjid baca sholawat? Silakan. Bolehkah detak jantung saya diisi dengan zikrullah, membaca kalimat-kalimat thayyibah, tasbih, tahmid, takbir, tahlil, mengagungkan asma Allah dengan asmaul husna? Boleh. Etan alusma. Karena waktu itu mohon maaf saat izabah untuk berdoa. Sabaraha urang di lembur ieu anu teu balik di maghrib ka isya nanya. Sabaraha urang teu balik. Coba saya mau tanya nih, imah boga, kebon, sawah, kontrakan, motor, mobil. Orang kaya mau apa pulang? Nikmat mana lagi yang akan kau dustakan? Cocok nggak yang kaya nggak pulang? Cocok. Ayah nu balangsak rek naon balik ke wahna naon ieu? Balangsak rek naon balik BLT teu meunang, PKH teu meunang, bansos teu meunang, pagawean ngan motokopi kawe jeung KTP. Ari meunang henteu. Anu meunang teh dulurna we, dulurna.
Ayo nu emprak berarti balik wae ya. Mau apa sih pulang? Diisinya ya, mohon maaf. Bapak yang sudah pergi haji, kalau kita dari maghrib, mohon maaf kadang dari asar ya, asar di masjid, maghrib di masjid, isya di masjid, baru pulang ke hotel ya. Ada yang tuang sunnah, ada yang baca Quran, ada yang baca sholawat, ada hebat. Wangtadiru salat ibadah salat, menunggu salat setelah salat. Hebat, itu luar biasa. Tong balik. Tapi ngaji ya, zikir ya, baca asmaul husna ya, sholawat. Pak Kiai cenah aya babaturan urang mah teu balik.